Очамчыра ақалақь аҿы аус зуа ахәыҷбаҳча заҵәык ауп. Ақалақь ахәыҷқәа зегьы уи акыртә аҭагылазаашьа ыҟам. Убри азоуп хышықәса раԥхьа ахәыҷбаҳча ҿыц аргылара изалагаз. Иара ахархәарахь ианрырҭалак, арахь аныҟәара иалагароуп 120-ҩык ахәыҷқәа. Ахыбра аргыланы иалгахьеит. Аха араион ахадареи араионтә еизара адепутатцәеи ргәаанагарала, ахәыҷбаҳча ахархәарахь ирырҭартә еиԥш ихиам. Уи иагу иабзоу рацәоуп. Мызкы еиҳаны иҵуеит Очамчыра араион анапхгара ари азҵаара шьҭырхуеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп ахыбра аргылара ишазоужьыз 130 миллион мааҭ иацны. Убри аан макьаназы аӡәгьы дзыҩнамлац ахәыҷбаҳча акырџьара аҭыӡқәа ҷҷахьеит, ишьҭыҵит адашьма, ижьакцеит абаркьылқәа, џьара-џьара иадҵит аҭыӡқәа иркыдыз ахаҳә. Араҟа убасгьы проблема дуны иҟоуп амшцәгьақәа раан аподвал иҵало аҩар. Иара царҭа амамкәа кыраамҭа иҵахоит ҳәа азгәарҭеит изныкымкәа ахәыҷбаҳча иаҭаахьоу араион анапхгара. Иара убасгьы ҩеихагылак иҟоу ахәыҷбаҳча зықәгылоу абетонтә ҭыӡқәеи ашьаҟақәеи ҷҷахьеит. Араион ахадареи араионтә еизара адепутатцәеи араҟа ҩаԥхьа агәаҭара мҩаԥыргеит. Иагу рацәоуп, ииашамкәа иадҵо рацәоуп. Насгьы уи ақәа анауеиҳау иубарҭоуп. Абри аӡы ыҵанаҳәалоит, аӡы иҵанаҳәало уа инхоит, царҭа амаӡамкәа абри атуфли ушьазар, атуфли аҿыгҳараҿы иҩҭалартә аҟынӡа аӡы убра иқәхо. Агәаҭара иҟаҳҵаз аҟынтә зегьы еицҿакны убыс рҳәеит, ари ҳара ҳхала иаҳмыӡбаӡеит, ара ажәлар зхәыҷқәа убра инеираны иҟоу, ирацәаҩны убра инеит. Убырҭгьы ацәажәара ҟарҵеит, ас иахьыҟоу ҳхәыҷқәа ааганы иаҳзыҩнаҵом, ҳхәыҷқәа кәым ҟалар ҟалоит. Иара убасгьы шәҟәыла ишьақәырӷәӷәаӡам ахәыҷбаҳча аҩныҵҟа иҩнадыргыло амаругақәа рсиа. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амиџьба иҳәеит, ахыбра абыржәтәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала ахархәарахь рыҭара дшақәшаҳаҭым. Убра ҳнеин ҳахәаԥшын, уа иагқәаз аҟан. Убри ашьҭахь иагқәаз ҳала иабаз акгьы, нас иаҳдыруаз ала аргылаҩцәа ираҳҳәеит. Ианраҳҳәа ашьҭахь убра хәыҷык идыриашақәаз ауп, имаҷны, имаҷны. Нас дырҩегьы адепутатцәа, ну, 15-ҩык, 20-ҩык ҳаицны ҳнеин ҳаиҭахәаԥшит. Ҳахьахәаԥшыз, иахьа убри аҭагылазаашьа убыс иҟоуп, иахьа убра агәра ганы ахәыҷқәа убра инаган, 120-ҩык ахәыҷқәа убра иҩноуҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Иааиуа амчыбжь азы ахәыҷбаҳча аргылараҿы ашәага-загақәа иахьынӡарықәныҟәоз аҭҵааразы Очамчыраҟа акомиссиа аараны иҟоуп. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.